Kamus keupiting makna. Tetapi makna ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami ya Allah keupiting nyang lurus. Geutueng Tuhan, geutueng seumayang. Rabbighfirli warhamni wajburni. Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah. Warhamni, neusayang keu lôn. Wajburni, neutôb keusalahan lôn. Wajburni. Itanyoe salah. Rabbighfirli warhamni waduburni. Tadi baca. Wadubur takheun. Peue ta dubur, ci eu lam kitab. Kubul dan dubur. Kubul rak keue, dubur rak likot. Ibu tahu dubur? Leubo bahasa Aceh. Nyan takheun bak Tuhan, Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, waduburni, neubi leubo keu lôn saboh teuk. Lam seumayang adoe lakée-lakée leubo. Ta, aneuk miet i rumoh. Bak geurah-rah bajée meuteumé teuk sabu-sabu. Geuteumeung sabu-sabu lam kantong bajée aneuk, geulapor bak lakoe geuh. Nyan, leubeh parah peukheun manusia daripada binatang, kata. Watée geuteumeung sabu-sabu geukheun bak ayah, "Hai ho neuh?" Nyang pat. Neueu lé sigam. Pakon? Neueu lé keu ipép sabu-sabu, pat lam kantong bajée kuteumeung. Ban geucok lé yah meutot-tot yah. Rupanya aneuk teungoh neuk pajoh bu, geuhôi that aneuk. Hah? Empat. Peue buet lagée nyan? Biasa, Pak. Peue biasa? Peue biasa, tang, Pak. Ka meulayi, ha? Udah lé Bapak. Tama aku. Kapém sabu-sabu, ha? Lé pane, Pak. Lé pane, pane, pane. Kurang ajar kah? Bu kubi lhok ka lagée. Mpah kukoh takoh keuh. Puta, Pak, puta, puta, kurang ajar keuh. Hantu blau. Kujok kah bak sikula, kujok bak beuet. Rupanya sabu-sabu kapéh. Kurang ajar. Lagée bui kah? Nyan geukheun keu aneuk lagée bui. Meusi sangkira i likot rumoh gobnyan na bui, ideungoe lé bui. Coba ibu pikirkan, bagaimana perasaan bui watée nyan? Ya kan? Sangkira jeuet iseuôt, iseuôt lé bui. Oh! Bék tudoh-tudoh kamoe pém sabu-sabu bah. Sebab geukheun lé yah, lagée bui ka pém sabu-sabu. Lagée bui, iseuôt lé bui, kamoe hantom pém, ah. Soe bui kamoe meurukok hantom kamoe pém. Macam-macam ya tudoh-tudoh kamoe. Lapor bak Kodim nyoe. Kheun lé bui laén, ka mita Pertalite, entah teurumoh-rumoh geude kureueng aja. Aneuk gobnyan pih sabu-sabu tudoh tanyoe. Ah, lé. Soe paléh tanyoe ngon bui? Sidroe aneuk miet muda iék u meulasah. Na céléng meuikat meuranté bak tameh. Iteumeung cok. Icok céléng-céléng iba plueng, rupanya deuh bak CCTV. Ban geukalon hana lé céléng, yak seutôt. Deuh bak CCTV, oh jih pulan. Meuteumeung, drop jih bak meulasah. Iproses lah. Aneuk muda meudum taramé, iék aneuk muda malam nyan meuikheun teuh, "Kira ka sapoe ikheun?" "Ureueng aja ka, ata meulasah ka cu." Alah, peue keunan awak Aceh, ha? Hana lakée meu'ah, peue hana lakée meu'ah? Hana Bang Halif, peue hana lé? Céléng ka cu, bagi asèe ka. Keubeutulan na asèe yub meulasah. Ideungoe lé asèe, ikheun asèe, "Oh, lôn hantom kucu céléng." Kheun asèe, "Lôn meusilop gob hantom kucu." Ah, bék tudoh-tudoh lôn lah. Nyan pencemaran nama baik. Ya kan? Ya, maka Allah bak ujong ayat, "Ulaika kal an'am," kata Allah. Mereka punya hati, punya mata, tapi semua tidak mereka gunakan. "Ulaika kal an'am," mereka seperti binatang. "Bal hum adal," tapi lebih sesat mereka, lebih paléh jih ngon binatang. Sebab binatang dalam trok ayat nyan lah. Bui itamong lam lampôh tanyoe, bui meunyoe itamong lam lampôh tanyoe, begitu dia keluar, babi itu meninggalkan jejak. Na bak ubi iwit lé bui. Ah, na boh ubi cungke lé bui. Berarti beuklam na itamong bui, na beujejak. Itanyoe hana teupeu-teupeu. Ya, jok aneuk bak dayah. Hana iwoe aneuk-aneuk, hana ijak beuet lé, hana meubeukas sapeue pih. Hana pernah tameuseudeukah meusaboh kitab u dayah. Hana. Hantom pernah seudeukah meusaboh lampu dayah. Cuba Teungku pike dia, soe gét ngon bui bunoe. Ilôn hana peugah. Bab nyoe kupeugah pasti neupreh lôn bak jalan. Nyan, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka cerita subhana maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Hamba disebut Nabi Muhammad sebagai hamba. Kalau ada dua orang yang disebut oleh Allah Taala, Nabi Muhammad. Ada dua orang yang sangat viral sekarang. Dan viralnya mulai zaman dulu sampai kiamat dunia, dua orang ini viral, namanya disebut-sebut. Uroe nyoe kan di Indonesia, na ureuëng nyang paleng viral Indonesia. Siapa? Yang penceramah Abdul Somad, Abdul Somad yang viral kan? Itu yang pertama. Yang kedua, Pubo Abdul Wahid ju droeneuh. Das'ad Latif. Droeneuh Abdul Wahid. Itu puan lé. Ha? Ha? Awak Israel? Main keng-keng deungon lé mak. Ha, teupon. Kang. Neudat, neudat. Hok. Hok panitia. Neucok neugantung bak kayèe jih. Ka. Keunoe neueu droeneuh mi. Jadi ada dua orang yang sangat viral. Viral Abdul Somad di Indonesia. Abdul Somad viral di Indonesia. Mungkin meunyoe tajak u Amerika, tajak u Jepang, Abdul Somad tidak disebut, tidak tahu orang Abdul Somad. Malah Abdul Somad pernah watèe neuk jak u Singapura nyan dijegal kan, sampai han leupah u Singapura Abdul Somad. Tapi Abdul Wahid lewat teubah na ituri. Ka? Ci neudeungoe. Jadi Abdul Somad viral di Indonesia. Tapi ada manusia dua orang, viralnya seluruh dunia, namanya disebut. Ya, disebut-sebut. Siapa dia? Dua orang yang viral. Yang pertama Nabi Muhammad, namanya selalu disebut-sebut. Dalam solat namanya pasti asyhadu an la ilaha illallah. Setelah nama Allah pasti disebut nama Nabi Muhammad. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Satu. Ada satu lagi manusia yang viral. Setelah Nabi Muhammad disebut namanya, Nabi Ibrahim. Ya, Allahumma salli ala Sayyidina Ibrahim. Nyan mandum ban saboh donya disebut namanya. Kenapa mereka viral? Ya, Nabi Muhammad penuh dengan tantangannya. Bèk tacerita keu Nabi Muhammad, karena jak kafirin dah peugah, lôn peugah keu Nabi Ibrahim. Kenapa Nabi Ibrahim disebut namanya dalam solat? Ya, nama-nama Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ini juga memperhambakan dirinya kepada Allah supaya beugeukui lé Allah sebagai hamba. Ya, padahai setelah diciptakan sebagai nabi, tapi geupeugét bukti lé Nabi Ibrahim nyoe, Allah beugeukui gobnyan sebagai hamba. Apa yang dilakukan Nabi Ibrahim? Terkenal Nabi Ibrahim dengan sejarah di kala hari raya Idul Adha, yaitu dengan cerita pengorbanan, berkurban. Apa arti kurban? Kurban itu bahasa Arab qaraba. Apa arti qaraba itu? Qaraba karib. Apa arti karib? Dekat. Maka orang berkata, "Dia teman karibku." Artinya, dia teman dekatku. Nyan jih teman dekat lôn. Maka qaraba dekat. Nabi Ibrahim berkurban. Artinya, beliau mendekatkan diri kepada Allah. Apa yang dia lakukan? Peue nyang geupeubuet Nabi Ibrahim untuk mendekatkan diri kepada Allah? Tiga macam. Lhèe macam yang dilakukan Nabi Ibrahim agar dirinya dekat kepada Allah. Yang pertama, beliau berkurban dirinya. Apa yang beliau kurbankan? Tidak pernah henti mulut Nabi Ibrahim. Hantom tho bibi Nabi Ibrahim menyebut nama Allah. Sira geuduek, sira geudong. Maka qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Sira dong, sira duek, sira éh. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Itu yang dilakukan Nabi Ibrahim, pengorbanan dirinya. Sehingga geukalon lé malaikat, hayeue that Ibrahim tidak pernah kering bibirnya menyebut nama Allah. Lalu Allah berikan harta yang melimpah ruah ke Nabi Ibrahim. Harta geucukôp jai Nabi Ibrahim. Domba, kibas, unta. Karena watèe nyan gohlom na moto, sangkira na moto, oh, macam moto Nabi Ibrahim. Tapi gohlom na moto karena yang viral, yang hebat watèe nyan cit kameng, unta dan sebagainya. Maka Allah berikan beribu-ribu unta, kibas, domba dan kambing. Jadi Nabi Ibrahim nangko watèe seupôt uroe basa tanyoe geujak dong ateueh bukét. Beliau berdiri di atas bukit sambil memandang kaméng geukalon, domba teungoh geumbala lé ureuëng nyang geumbala, nyang geupeurintah Nabi Ibrahim. Tapi mulutnya, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah." Itu mulut Nabi Ibrahim. Walaupun lalée ngon kaméng ngon ôn. Ha. Nyang keu lôn eu that nyoe, gurée geutanyoe Teungku Sulaiman, lôn kalon keudeh sirat lewat, leumo that jai dalam. Sampai lôn peugah, masya Allah, luar biasa. Teungku tanyoe teungoh geuseumeubeuet, geuteumeung bi eumpeuen leumo. Ih, tanyoe ka hék tapi bi eumpeuen leumo meusigoe hana teumeung-teumeubeuet. Nyang abéh gura tanyoe tapeuleubeh eumpeuen leumo beuet hana teumeung jak. Igoknyan aneuëk murit geucukôp ramé, balée dayah geupeugét leumo bée-bée raya. Nyan lé geupeugét Tuhan aneh. Itanyoe saboh kaméng teuseumayang han teumeung. Igoknyan geuteumeung jak seumeubeuet lom. Nyoe beliau sering jak baca khutbah ban saboh nyan. Gampông lôn sering that-that, keudeh daerah lôn Raja Tua keudeh, bak masjid lôn sering that baca khutbah. Malah trok u Sungai Yu keudeh geuteumeung jak seumeubeuet lom. Alheuh nyan jak seumeubeuet bak keudè kupi lom. Na lôn eu lôn deungoe-deungoe peugah lé ureuëng son nyoe Teungku Syarwani bak keudè kupi seumeubeuet. Igoknyan bak keudè kupi ideungoe gobnyan seumeubeuet. Ilôn kupi, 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 ureuëng han deungoe that lôn peugah. Ini kelebihan beliau. Maka nyoe keu contoh bak Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim unta kok jak subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Ini tiap hari yang dilakukan Nabi Ibrahim. Bak saboh watée geukheun lé malaikat bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa, malaikat?" "Ya Allah, Ibrahim, ya Allah." "Ada apa dengan Ibrahim?" "Ibrahim, ya Allah, tidak pernah kering mulutnya, bibirnya daripada menyebut nama-Mu, ya Allah. Padahal hartanya begitu melimpah ruah, ya Allah. Mungkin Ibrahim ini karena kaya, ya Allah. Karena kaya lagée nyan kadang, ya Allah, meunyoe gasien ka na meunan." Ha, inilah bahasa, kalau bahasa ni. Ya kan sering bahasa nyoe teubiet bak tanyoe kan? Ya kan? Itanyoe watée teungku lagée nyan peutakheun, "Teungku mangat geupeugah lagée nyan kaya geucit meunyoe lôn lagée nyan." Beulagée nyan beukaya. Ci beulagée teungku jak beuet ilée, teududoe barô beukaya. Maka na ureuëng jipeugah watée eu moto teungku, "Oh, ma mangat that lah teungku, peue han teungku moto mewah." Bék bak moto ka eu, bak beuet ka eu hai bangai. Ci kajak beuet beulagée teungku beuet ilée dari jameun. Ka hék geuh sampai geuduek moto, dak meudeh dari ideh ka contoh. Nyoe kan, watée kaya teungku hamé kalon. Teungku lawét nyoe peue paih that ka ék moto, teubak ka hana ka ék. Rupanya hai mi meutuah, inilah bahasa malaikat. "Ya Allah, Ibrahim itu mungkin karena kaya." Geuseuôt lé Allah Taala, "Hai malaikat, itu tidak seperti yang engkau duga. Ibrahim kon lagée kah duga, ci beudôh jak jak kalon langsong, bék ka eu dari jauh. Tapi jumpai Ibrahim, lihat Ibrahim dari dekat." Maka iteubiet bahasa Aceh, jak beutroh kalon beudeuh, bék rugoe meuh sakét até. Ya, meunyoe tadeungoe haba gob kalon teuntée beutôi, tajak eu. Idroeneuh neudeungoe-deungoe keu lôn kan macam ipeugah lé gob kan? Na deungoe-deungoe kah keu lôn? Na ureuëng peugah meunoe, "Teungku Wahid nyang meunyoe taundang, meunyoe keu 5 juta, han jak tem gobnyan." Na ureuëng peugah kan? Nyan salah. Ata haba gob bék deungoe. Pane nyoe lagée nyan lôn. Bék peugah, "Meunyoe keu 5 juta han geutem." Ilôn mi eu adak lapan bilong tem. Ma meucéh keudeh 5 juta. Contoh. Nyoe ka ragu panitia, malah nyoe bunoe. Geupap nek, tajeuet ju, tajeuet ju. Tapi han, insya Allah. Até Teungku Sulaiman ngon kamoe dua ka saboh até. Ka. Tapi meusti hana geujok ilôn, meukeunong cit até ku. Bukai lé pupuk ka keunan. Jadi geukheun lé Allah Taala, "Hai malaikat, temui Ibrahim." Beudôh malaikat geujak bak Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim berada di atas bukit. Beliau sedang bertasbih, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar." Teungoh kalon unta kibas domba keubiri, rupanya geujak malaikat, "Assalamualaikum." Beutôi Nabi Ibrahim, "Waalaikumsalam." Geupeuhi droe lagée manusia. Nabi Ibrahim tidak tahu itu malaikat. Geukheun lé malaikat, "Ibrahim, numpang nanya." "Boleh, boleh." "Ini semua onta, kibas, domba ini semuanya punya siapa, Ibrahim? Ata soe, Ibrahim?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Teukeujot malaikat. "Heh, aneh. Belum pernah saya mendengar bahasa ureuëng lagée nyoe. Nyoe ata Allah siat nyoe lam jaroe lôn. Na ureuëng jaweueb meunan? Hana. Itanyoe lé gob seupôt Honda nyoe, ata lôn, padahai ata mak tuan teuh. Itanyong seupôt rumoh nyoe, rumoh lôn, padahai rumoh gob tasewa. Seupôt moto, moto lôn, padahai moto masyarakat. Si anggota dewan, wali kota, geuék moto mewah that, bupati seupôt moto. Moto masyarakat. Ma ék nyoe moto masyarakat, hayu geuyue piléh droe geuh bak tanyoe ureuëng. Hah? Teuh geujak lam gampông, geuyue cop nyoe bèk tuwoe, kacok, kacok, kacok. Ya teuh geujak ureuëng jih cit ngon moto mu. Iba lé gob. Nah, jeuet keu anggota dewan, ka geuteumeung duek, ka geuteumeung ék Fortuner Pajero Sport, seupôt ata tanyoe, tanyoe gampông, ka hék dan pakai, ka lheueh tak-tak lagèe lam Pajero. Bang ka jeuet keu bupati, gobnyan lam Alphard. Itu mantong Al-Fatihah. Contoh, bèk teuk ngon awak meunyan lom agak buok lom. Ka. Tapi jawaban Ibrahim luar biasa. Ini kepunyaan Allah, siat nyoe lam jaroe lôn. Geuseuôt lé malaikat, "Ibrahim, ada apa? Kalau ini kepunyaan Allah, boleh minta satu?" Jeuet neubi keu lôn saboh. Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Ini kepunyaan Allah. Kalau anda hamba Allah, silakan anda memuji Allah." Ya, ni. Geukheun malaikat, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikatu warruh." Geukheun Nabi Ibrahim, "Oh, meunyoe meunan kakheun 10 boh cok. 10 boh cok." Ci kheun lam teungoh teuk, geukheun lé malaikat, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikatu warruh." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Siteungoh cok keu droeneuh, separuh ambil." Ci kheun teungoh teuk, geukheun lé malaikat that-that. Geukheun Nabi Ibrahim, "Ah, mandum cok ju. Awak-awak jaga cok." Geuhôi awak jaga-jaga mandum, "Hei, nyang jaga unta, jaga kaméng, kebiri, sini, sini, ngumpul, ngumpul semua. Ada apa ya Nabi Allah? Detik ini, saat ini, semuanya tidak ada lagi hubungan dengan saya. Karena semua ini sudah saya serahkan kepada orang ini. Nyoe ka lôn jok keu ureuëng nyoe. Ho nyang geuyue paroh lé ureuëng nyan, keunan taparoh. Ho nyang geuyue ba, keunan taba. Lôn hana urusan lé, lôn keumeujak woe beuh, jak ibadat-ibadat. Selamat tinggal, goodbye." Badan Nabi Ibrahim beurangkat, teugleng malaikat. Teuingat malaikat, gawat. Saboh teulakée mandum ibi. Nyan hamba Allah. Hamba Allah saboh lakée, mandum geubi. Itée mandum ilakée, saboh neubi. Neubi boh jambée keudeh keu lôn mandum, saboh kacok. Beudôh Nabi Ibrahim geujak woe, malaikat teugleng nafah. Geuhôi Nabi Ibrahim, "Ibrahim!" Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Hana lé, ka abéh. Taloe-taloe bak awaknyan mandum." "Ibrahim, bukan itu masalahnya, Ibrahim, tadong ilée." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Aneuk-aneuk keunan mandum." "Kon nyan Ibrahim," kheun Nabi Ibrahim, "nyoe peureulée weue, weue, weue jak cok, weue, weue jak seudeukah." Nyan Nabi Ibrahim, trok bak weue meuseudeukah. Itanyoe tapeubloe leumo, leumo peubloe taloe, neupulang taloe, taloe lakée pulang. Kiban cit neuhui gob ngon ikui. Ah, peugah nyoe, nyoe leumo ka lôn peubloe, taloe lôn cok beuh. Beutôi lé ureuëng peubloe leumo, keuman lôn ngon peunguhu, bak iku neuhu. Alah ya Allah, Teungku, meunan kriet ka. Nyoe ka ureuëng inoe lôn peugah, jauh dia jauh. Ureuëng nyang i langét, ureuëng nyang i langét. Nabi Ibrahim weue-weue geujok. Mumang malaikat, "Ibrahim, tunggu dulu. Hana lé ka abéh, kon nyan keuneuk peugah. Dong ilée siat." "Ada apa?" "Saya ini malaikat, Ibrahim." "Oh, malaikat." "Hana lôn butuh nyoe mandum, Ibrahim. Teuma ka tajok keu lôn, ho kuba." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Masalah jok urusan lôn, masalah ba urusan droeneuh. Bèk deng bak salah ba bak lôn." Ka mumang lom malaikat. Gawat cit Ibrahim. "Bèk meunan lah Ibrahim. Hana bèk meunan, cok ju. Ka ho kuba, ho meunan urusan droeneuh." Aduh, ka paloe. Payah lapor bak Allah. Hamba Allah itu susah gob dia demikian. "Ya Allah, ada apa malaikat?" "Ibrahim, ya Allah, ada apa dengan Ibrahim?" "Kuwai kulakée saboh mandum ijok. Mandum ijok, ya Allah, ho kuba." Meunyoe basa geutanyoe, geutanyoe lé Allah Taala, singoh-ngoh lom. Geuseuôt malaikat, "Meunyoe bak Ibrahim, han, upaya bujuk lom." Nyoe peue tah lé payah bujuk bukan? Oh, nyoe. Ha, ni. Nyan, Nabi Ibrahim teuh geulakée lé Allah mandum. Itanyoe sifeuet tanyoe, nyoe sifeuet tanyoe. Artinya watée takheun sifeuet tanyoe, roh ureuëng deungoe, roh ureuëng peugah. Akai tanyoe. Idroeneuh nyang neukeureuja bak kantô, padum thon ka neukeureuja bak kantô. Na neukeureuja ka bak kantô, na 15 thon, 20 thon neukeureuja bak kantô, bak kantô. Gaji droeneuh nyang model 5 juta sibuleuen, sibuleuen 5 juta, dubna treb ka neucok gaji nyan. Geukheun lé Allah Taala, hai kheun Allah Taala, 5 juta nyan sibuleuen, ikah sithon 12 buleuen, sibuleuen mantong keu lôn kheun Allah, sibuleuen cit kabi keu lôn mantong. Artinya, cit kacok nyang sibuleuen nyan kajok bak teumpat, bak jalan lôn kheun Allah. Sibuleuen geulakée lé Allah, 5 juta. Tabeudôh tacok di céléng. Rrrr, taba. Meusti di malam nyoe, ya kan? Nyoe céléng ada iwoe, lé ho ka gadah céléng-céléng dah. Oh, ka lheueh. Jak di céléng. Cit eu akai tanyoe, nyoe akai tanyoe. Watée takheun akai tanyoe, nyoe akai tanyoe bersama berarti. Siap. Blak tasut dompet. Watée tasut dompet, Allah geukheun, "Nyan sibuleuen, sibuleuen gaji ju keunan, sibuleuen gaji ju." Siap, tasut dompet. Tapi akai tanyoe, bang keunong ôn 100 nyang ôn mirah nyan, lagée keunong lom setan di dalam. Memang hai teubiet. Meunyoe biet tak teutarek, ikan putôh. Kok payah teubiet ôn mirah limpap nyan? Keunong 50, 50 hai tem teubiet. Ôn 20 payah hai teubiet. Rupanya dudoe meutapuki ada tapuliek, tapuliek, tapuliek se meureumpok teuh nyang na gamba ureuëng mak parang na. Pluek lam céléng. Meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, beu keu tamong syeuruga, beutroh, ya Allah, teungku pahala keu ureuëng syiek lôn." Geujingeuk malaikat dalam, "Ôn 1000, ma keu." Beutôi malaikat kutumbok, meujungka aki ku langét. Nyan akai tanyoe. Nabi Ibrahim geupulang keu Allah, lalu beliau diberikan anak, anak-anaknya beliau kurbankan. Oh, ka lheueh jumlah seudeukah ni. Jumlah seudeukah malam nyoe 1 miliar. Jumlah seudeukah, ci neudeungoe mi. Ya, adat ni awai nyoe kaji ni awai. 1.342.000 rupiah. 1.342.000. Nyoe 2000 sapo peh? Geupeugah lé ureuëng, "Alah, penting ka ikhlas, Teungku." Hai mi, kan ikhlas, penting-penting le, adak hana ikhlas jeuet. Meusti neujok malam 10 juta nyang pat Teungku neujok 10 juta, julong hana ikhlas, hana ikhlas, tan geude. Daripada 2000 Teungku cukôp ikhlas, ya, lét ma keujak le. Ya benar. Ureuëng nyoe bék lé tamita ikhlas nyan, cukôp payah ikhlas. Han tateumeung lé bak ureuëng ikhlas, beu ikhlas, ka nyan 1000, 2000, 1000, 2000, maté teungku-teungku pimpinan dayah, han teumeung bloe tanoh. Oh, tanoh nyoe takot ibloe lé awak nyan, main bola keulai. Hana payah ikhlas tari, neujok ju bujai, hana ikhlas tan ni. Idroeneuh ureuëng inong nyang talot-talot takue neujok ju, ah. Jeulamé kana jeulamé hana payah lakée idin bak lakoe jeulamé hak droeneuh. Kecuali ata geubloe lé lakoe dudoe. Meunyoe jeulamé hana peue memang ka geubi keu droeneuh jameun. Cok ju jeulamé, ajok ju teungku nyang pat teungku. Ha, mong blah mayam teungku. Aman teungku sayang ku jeulamé. Pakon sayang ku, nyata bak geuba lé lakoe. Hana peue, lakoe nyang kana nyan ka keunong asam urat. Nyoe teuh lôn peugah meunoe ka jih, kamoe agam-agam nyoe pane na jeulaih lom nyoe. Hi mantong ganteng-ganteng nyoe, lagée lôn mantong ka gudang lé lôn nyoe. Peuloh lakoe droe. Kolesterol, asam urat, aki malam lheueh beucikok hanjeuet beuteupat. Neujok aju keudeh nyan jeulamé nyan. Pluek maté lakoe nyan, talakée Allah, ya Allah, neugantoe lah ata 2024. Geukirém laén lé Allah nyang leubeh ganteng, awak Arab, ya Allah, awak Arab. Geukirém awak Arab itu raya panyang, ureuëng kok ganteng ureuëng. Daripada nyang kana nyang ngon paneuk meunan, minta doa. Jaga, malam teuta, teuingat teuntang mayat dah benda korban begal. Ngon meukulek, meunan meulipat, ya Allah, itu meupo lé begal. Lam keuleumbu ipo, bukai lé, bukai keutôi cerita. Tak tahu awak. Iji meunyoe dakwah bak bangon lagée awak jeuet dakwah mi. Beurangkapat lagée nyan tu. Asai ka keunong bak dayah beuklam di kandang lôn teuma bak dayah ku seni gét nyang pi pendakwah. Undang lôn, lôn keunan puta ku peugah mai lôn keu gét nyoe ju. Bukai lé. Idon, deungon, deungon, deungon awak. Ilôn kan malam nyoe hana susah lôn. Ilôn maken bagaih geuwoe ureueng maken galak lôn. Bagaih neuwoe, ilôn peue teuma kupeugah teuka neuwoe ureueng. Engkau woe cit. Ka lé, neudeungoe lé cerita. Nabi Ibrahim tiga macam beliau berkurban. Berkurban itu qaraba, artinya beliau tiga macam cara mendekatkan diri kepada Allah. Yang pertama dirinya, kedua dengan hartanya, yang ketiga dengan anaknya. Beliau berkurban. Tapi kita bukan berkurban, peue cit, korban. Apa beda kurban dengan korban? Bedanya sangat jauh. Kurban itu punya niat. Na niet untuk peutuan ngon Allah. Tapi kalau korban memang tidak kita inginkan. Nyang geukheun korban. Itanyoe na harta, harta korban. Pajan pulang keu Tuhan? Nabi Ibrahim teuleuk geujok aju keu Tuhan. Itanyoe pajan pulang keu Tuhan, na neuheun teupeutah ateueng. Ateueng ka patah, ho, 13 meter iba lé ié, nyan barô tadong, Allahu Rabbi. Dua malam teuk keuneuk panen. Iba lé ié patah ateueng 13 meter iba, ku habéh mandum teungku. Kiban tapeugah teungku pulang keu Tuhan. Ya, keu pulang keu Tuhan lah, pulang keu toke ka itong lé. Allah berikan rumah yang besar, toko le tanyoe. Pajan pulang keu Tuhan? Watée tutong. Watée ka tutong mandum, Allah beuklam teungku korban. Habéh semua keubakar teungku. Ijak peumadam, abée peulon teungku. Tinggai abée teungku. Kiban tapeugah pulang keu Tuhan? Ya, abée pulang keu Tuhan, teuntang Tuhan abée barô geutueng. Tanyoe ureueng kaya-kaya barô pajan teuingat keu ureueng gasien. Blak geupeugét banjir di Tuhan, geupeugét tutong di Tuhan. Watée rumoh ka tutong, ka jeuet keu abée, nyan peugét tenda bak binéh jalan, duek binéh jalan, barô mengharapkan imbalan bak ureueng gasien. Lewat seudakoh, kana mahasiswa nyang lakée péng, "Bantu, Pak, biar ureueng na korban kebakaran. Bantu, Pak, ureueng banjir hana peue pajoh," barô lakée bak seudakoh, barô lakée bak ureueng bak jalan, "Bantu, Pak," bak ureueng gasien. Nyang ureueng kaya pih ka pajoh ata ureueng gasien. Watée kaya keu ureueng gasien ramé geukalon, hai kaya paléh. Cok. Nyan nyang lôn peugah nyoe nyang hamé kalon ureueng gasien, bék salah. Bék enteuk teuntang lôn jak teunak-teunak ureueng kaya. Ureueng kaya model nyan nyang payah tapeugah. Ata ureueng gasien ék geuh. Nyan, barô tapreh ata ureueng gasien, cok, aduh, bantuan, orang kebakaran, orang kebanjiran, orang tenggelam. Ayo, ureueng kaya pajoh ata ureueng gasien, ureueng jéh teuilakée lé ureueng gasien, sagai hana bi. Beuingat, ya, nyoe meunan cit teungku keu agama. Watée ka maté singoh, barô jak hôi teungku, yue meudoa bak teungku, dumpeue nyan barô deuh teungku. Uroe nyoe watée na harta han tapike keu teungku. Dan watée neumeuseudeukah, neubloe, meusi malam nyoe neubloe droeneuh saboh kapleng nyang sudah dikapleng tadi. Neubloe droeneuh 150 juta empat teungku. Watée neujok nyan, sang-sang neupike peue keu teungku neujok. Kon! Anda wakaf neujok keu teungku malam nyoe, bak teungku neutitipkan, tapi bukan untuk teungku, kan keu gobnyan. Malam nyoe neujok keu gobnyan, pluek besok meuninggai Teungku Sulaiman. Watée meuninggai, na geujak ba Teungku Sulaiman tanoh nyoe keu gobnyan? Hana, iduek ureueng laén bak dayah nyoe. Teutap keu agama neujok. Sebenarnya apa yang anda berikan bukan untuk pimpinan dayah, tapi kita berikan kepada Allah. Teungku pimpinan dayah hanya sebagai perangko sagai tatipék gobnyan. Ya kan? Lagée ureueng jok keu meuseujid ka lagée nyan. Teugeujok bak panitia meuseujid, teungku, ini untuk masjid, Pak, 500.000, 1 juta. Bangga geupike gobnyan keu panitia. Panitia sapeue that? Cok peugah meuseujid, gobnyan urusan sapeue kan? Jak bloe semen, ka jak bloe semen kan? Ka keumpang semen kan lagée nyan. Ini yang sudah kami alami. Jadi peue nyang neujok nyan kon. Ha, neujok macam-macam teungku nyang geupeugét acara lagée nyoe, peugét lomba-lomba, diberikan, malah diberikan hadiah untuk anak-anak kita lagi. Ha. Watée aneuk batat-batat, ya jok bak teungku, watée ka carông keu aneuk droeneuh. Anak siapa itu yang mendapat juara? Aneuk Pak Lamsyah. Pak Lamsyah mana? Yang itu ibunya Aminah. Hebat kali anaknya ya, hebat kali anak Pak Lamsyah. Teungku nyang seumeubeuet, sapeue that? Tapi watée ka brok, keupeue aneuk murid lé kok brok akai nyan? Aneuk murid Teungku Sulaiman. Uma, jak geuh nyan aneuk dayah geuh nyan. Ha, aneuk dayah geuh nyan. Teuh brok. Tem teumon piala aneuk droeneuh nyan lé ku neujak lé. Kepala aku. Nyang keujeuet lôn hana peugah dayah, sebab meungamok lôn ngon pal. Jadi ini tiga macam hadirin yang berbahagia. Jadi Nabi kita diisra dan mi'rajkan oleh Allah, ya, untuk mendapatkan, supaya diakui oleh Allah sebagai hamba. Maka Nabi, kini kalian, Nabi Muhammad disebut dalam Al-Quran, Nabi Ibrahim juga sebagai hamba Nabi Muhammad, kini kalian. Watée Nabi tanyoe Teungku sab meureumpok ngon Allah Taala, Nabi geukheun bak Allah Taala, "Muhammad!" "Ya, ya Allah," kalau bahasa kita, nyoe bahasa tanyoe. "Detik ini, saat ini, Muhammad, apa yang kau inginkan? Peue nyang keuneuk lakée, Muhammad, lakée." Andai kata watée nyan Nabi Muhammad geulakée bak Allah, "Ya Allah, berikan dunia ini dan isi-isinya mandum, ya Allah. Neubi keu lôn, ya Allah." Meunyoe geulakée donya nyoe keu Nabi Muhammad, jangankan dunia ini, syurga-syurga, nuraka-nuraka geujok lé Allah, cok kah di Muhammad, mandum peue nyang kapeugah, kapeugah. Andai kata itu permintaan Nabi Muhammad, kenapa Allah neukheun bak Nabi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Andai kata bukan karena engkau Muhammad, semua tidak akan kuciptakan. Geupeugah syurga, nuraka, manusia semua ini karena Nabi Muhammad. Lôn peugah keu gata Muhammad. Lalu Nabi Muhammad mendengar itu semuanya diciptakan umbak karena Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tersungkur, Nabi Muhammad meutikui Nabi. Nabi neukheun bak Allah, "Ya Allah, kalau Kau ciptakan dunia ini dan isinya karena diriku, ya Allah, lalu ingin ku bertanya, ya Allah, Kau ciptakan aku ini karena siapa, ya Allah? Keu soe neupeugét lôn, neupeugét donya keu lôn, lôn keu soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Lôn peugét gata Muhammad karena lôn. Lôn peugét donya karena gata, lôn peugét gata karena lôn." Ya, seunang Nabi tanyoe. Ternyata Nabi diciptakan karena Allah. Keu lôn Muhammad. Lalu Nabi Muhammad neukheun, "Ya Allah, satu permintaanku, ya Allah." "Apa, Muhammad?" "Lôn, ya Allah, ngon Droeneuh malam nyoe, detik nyoe, saat nyoe, ya Allah, aku, ya Allah, dekat sekali denganmu, ya Allah, tanpa hijab. Hana saboh dinding penghalang antara dirimu dan diriku, ya Allah. Maka yang kumohon padamu, ya Allah, berikan kepada umatku, ya Allah, neubi keu umat lôn beulagée lôn, ya Allah, artinya bisa lebih dekat denganmu, ya Allah. Beubék na hijab, ya Allah, umatku juga denganmu, ya Allah, tanpa hijab, bék na hijab." "Oh, meunyoe meunan Muhammad, nyoe basa tanyoe jeuet. Akan kuberikan umatmu satu alat komunikasi, nyoe basa tanyoe jinoe. Supaya dia bisa berkomunikasi denganku. Nyak jipeugah haba setiap saat dia bisa berbicara denganku. Dan cukup toe lôn ngon jih Muhammad. Kuwajibkan salat sehari semalam 50 watée. Walaupun akhirnya tinggal lima waktu. Jadi, solat ini alat komunikasi, nyoe basa nyoe. Peugah haba ngon Allah. Seseorang yang melakukan solat, dia sedang berbicara dengan Allah. Nyang keujeuet teuh seumayang ngon Allah, peugah haba. Coba lihat. Tanyoe dong seumayang ban tadong phon Allah, takbir pertama dinamakan takbiratul ihram. Apa ihram? Ihram peue ta? Lagée ureuëng tageujak haji, geujak ihram, peue ta ihram? Artinya haram melakukan barang-barang yang jeuet keu melanggar peraturan ihram. Meunyoe seumayang peue lagée nyan, hareuem. Peue ta takbiratul ihram? Ihram artinya haram sesuatu yang lain itamong lam, bék peutamong laén lam seumayang. Sebab na barang laén jih itamong lam seumayang. Neu-eu tanyoe seumayang macam itamong lam seumayang. Sidroe ureuëng inong seumayang, "Allahu Akbar," brum, itôh ujeuen. Alah, hana lé ija, ija ka lau, ija lau uroe, ija lau uroe. Padahai pane ija lau uroe, ija lau ujeuen. Ka itôh ujeuen. Allah, ureuëng agam, Allah. Tu honda nyang meuramah aju lam gantong. Na kucok nunci. Allah, kring, ting, ting, ting. Tu HP Allah, até Allah, pui telepon. Na rencana keuneuk cok HP lé ngon teuma. Hana payah. Rupanya itamong ata laén. Tadong i likot gob, maka seumayang, ci deungoe. Ureuëng seumayang nyan meunyoe geujamaah geusôk bajée nyang meutuléh i likot kan, nyang na gamba-gamba, makruh hukumnya, makruh. Nyang keujeuet pakon pahala leubeh rayeuk ureuëng nyang dong bak saf depan. Pahala saf depan itu lebih besar pahala. Kenapa? Rupanya meunyoe tadong ikeue teungku hana taeu ho laén, ban taeu sibintéh meuseujid. Teumén taeu hana teubayang ho laén. Nyang keujeuet hanjeuet peugah gamba-gamba bak bintéh. Bék na tulésan bak bintéh. Tapi ada masjid suap geupeugah tuléh na ikeue, "Nonaktifkan HP." Ya, siap bang teubi. Allah bakalan nonaktifkan. Geuteumang baca ya. Tinggai geuh omah na buleuen apa? Bék tuléh nyan, pat cit tatuléh nyan bak pintoe deh. Ban geutamong, anda memasuki masjid, tolong nonaktifkan HP. Nyan bak pintoe ju. Ka tinggai geuh bék ikeue tuléh. Apalagi tagantung kalender-kalender ikeue nyan leubeh gawat lom. Geuteumé, Allah, usaha dagang, Subur Tani, menjual alat-alat listrik dan bangunan. Nyan dak tuléh, ai geuteumé baca nyan. Ladôm cit peulom gamba caleg ikeue, Allah, neutulông piléh lôn tiga teuk kali nyoe. Insya Allah Aceh ke depan lebih maju, lebih makmur, padahai teudeungoe gét cit lom, meuti. Ah, tamong baca nyang bék. Maka ban tadong bak saf keu Allah, ban taeu tembok ju beuton, hana sapeue na tulésan, khusyuk teuh. Ahli nyan tasôk bajée bék na gamba-gamba, meukruh. Sebab nyang mengganggu gob likot. Peulom tanyoe cit kureueng khusyuk teuh. Allah, ban taeu bajée minumlah la segar agar hilang panas dalam. Jadi Allah, cit gamba mesin, pakailah mesin Dongfeng. Kiban cara dong beurapat man. Gamba bak bajée, peulom na gamba nyang model lagée bajée koran ngeunai, saboh model jameun, lagée koran. Allah, gamba jih, peue kheun Madonna, na inan lé pupu. Tabaca nyan habéh Fatihah ka lheueh habéh nyan. Nyang meunyoe musém caleg nyoe lom roh tasôk, bajée caleg, ikeue cit ka buet gob. Allah, ban taeu ka gamba keubeue, keunoe ka beli. Payah awak PDI. Keujak PDI likot deh neudong. Meunyoe neusôk bajée nyan maksud lôn. Ha, kan? Bék sôk bajée nyan, peulom Allah, meugamba partai mantong, meutuléh nan mantong, na nyang geubuk dong. Allah, bang PNA, awak peubloe nanggroe. PNA geuh awak PA, awak peubloe nanggroe. Nyoe peugah awak peubloe, jih awak peubloe. Lé nyang bloe lé soe hom. Meutampak deungon partai. Nya, maka sôk bajée putéh mandum. Baju putih itu baju kesayangan Rasulullah. Nyang keujeuet teuh ureuëng geuihram bajée putéh. Maka teuh maté ureuëng mandum bajée putéh. Kenapa? Putih itu persatuan. Persatuan. Ngon putéh persatuan. Nyang keujeuet ureuëng sôk bajée ihram putéh mandum, ija kafan putéh mandum. Sidroe ureuëng di Paya Bujok nyoe cukôp kaya, teuh maté ija kafan ngon peue? Warna peue? Warna putéh. Dak meudeh karena kaya ijo, ya, ija kafan nyan ijo lah. Tapi ternyata putéh cit. Pakon? Kita yang putih-putih itu takut. Nyang keujeuet pakon tanyoe ya keu poncong, karena poncong putéh. Meunyoe sangkira ureuëng kaya geupakée ija kafan ijo, watée jeuet keu poncong, poncong ijo, geugrôp-grôp bak jalan meusidroe hana soe. Ureuëng iduek bak keudè kupi ikhém lam, "Poncong milenium." Ijo poncong. I poncong pih ka hék yak puyoe goe, ikheun poncong nyan. Kok hék teuh meusidroe hana yo, mangat tawoe lom, taéh lom lam kubu keudroe, iwoe lom. Tapi meunyoe putéh kiban hayeue nyan. Ya kan? Lakoe droeneuh geuwoe teungoh malam. Geuwoe teungoh malam geupeudong honda geujak u likot, kareuna itée mantong mon likot rumoh kureueng gét. Di ureuëng kaya-kaya uroe nyoe kon mon keu lam rumoh. Itée nyoe u likot keudeh, keubeutulan sampoe rumoh bana ureuëng meulinggai, ureuëng ka tuha meulinggai. Beudôh lakoe tanyoe geujak ju bak mon, itanyoe tuwoe takot teuleukom. Teuleukom lheueh tarah tadée nan bak mon. Keubeutulan paih geutamong lakoe geuneuyak rhah aki bak mon, geu-eu teuipot angén meumugok-gok teuteuleukom. Gobnyan silop Mirado nyan hana geuthée teusuet bak aki. Brum, ateueh pageue gob lewat, ho keudè keudeh. Honda-honda tuwoe geusuet na gunci. Singoh beungoh barô geuwoe. Geutanyong lé peurumoh, "Ho neujak lé beuklam Honda lé neupeuduek, hai nyan droeneuh ho neujak?" Geuseuôt lakée, "Nyak na geujak." "Pakon lé, peue pakon?" "Beuklam ka lheueh kuwoe bak mon kujak. Nek Cah teudong bak binéh mon." Sebab Nek Cah meuninggai sampéng. "Pakon teuma putéh ju keunan ukeue lôn jak peukudang malam." Panyang dudoe geujak gaya jeungeuk, oh, teuleukom dua kakul geutak geulet ma keu kapeungeut keu. Nah, bukai lé. Meunyoe meunan nyang putéh ya teuh, nyang keujeuet persatuan ngon putéh nyan. Ka, ante geujak u meuseujid sôk bajée putéh-putéh. Droeneuh ureuëng-ureuëng tuha neubloe bajée-bajée jubah putéh ya. Dan neujak di Jumat neusôk bajée nyan. Nah, meunan. Ha, ka hana neujak sabe, teuh uroe-uroe Jumat neusôk bajée-bajée putéh nyang meujubah nyan neujak u meuseujid. Ya, ingat meunan mantong udeb tanyoe ka jeuet. Teuh nyak koh naleueng leumo neusôk bajée nyang meutuléh nyang somprot nyan. Ha, somprot Solo. Nyang gura bak seumayang nyan somprot Solo, pakailah Solo. Lam seumayang na peue tabaca nyan, saya tanyong kujung. Sebab akai tanyoe nyan, sifeuet tanyoe lagée nyan. Pulang Allahu Akbar, nyan jak keurong gob dan teumangkalan gajah duduk. Ah, Bin Daud, bin Salim, habéh gajah ija krông gob kan? Ha, meunyoe jameun geulang emas, tateumeung baca. Ha, pulang malam nyoe mata usah, mata gajah duduk, nyan kan asli. Meugulong ujong. Meunyoe asli ha meugulong, nyan 50 ribèe yue, mata lôn riang 150, hai bi kureueng BO pih. Ha. Hana ta-ija krông gob. Allahu Akbar, sujud teupak aki gob, geutanco teupak. Tang awak baneuheun nyan. Akai teuh trok bak teupak gob tadi. Pajan kucung ulama seumayang. Bukan lé peubuet ka keunan. Jadi Allah Taala geujok seumayang. Sembahyang ini alat komunikasi dengan Allah supaya umat Muhammad lebih dekat dengan Allah. Peugah haba ngon Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, segala puja keu Droeneuh ya Allah, kita sedang memuji Allah. Ar-Rahmanir Rahim, wahai yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maliki yaumiddin, Engkau ya Allah raja di hari pembalasan. Iyyaka na'budu, akan Engkau ya Allah kami sembah. Wa iyyaka nasta'in, ya Allah, akan Engkau kami minta tolong. Setelah kita menyembah Allah, baru talakée tu. Ya, itu peraturannya. Iyyaka na'budu dulu, sembah Tuhan beupah, baru wa iyyaka nasta'in, neutulông kamoe ya Allah. Ya, meunan jih. Itanyoe uroe nyoe kon, iyyaka na'budu hana, artinya hana sembah Tuhan. Gadoh lakée tolong bak Tuhan, pane geutulông. Awak pula campli tu. Campli na 10 ranté pula campli, dudoe iduek teuh lam bak campli, ya Allah. Neubi beupanen campli kali nyoe, beusimban yum campli, beukeunong yum campli 100 ribèe. Al-Fatihah, neubantu ya Allah. Seumayang leuhôi na lam bak campli. Seumayang asai gobnyan tan geuteupeue droe geuh. Jumat hantom geujak, wa iyyaka nasta'in, neutulông kamoe ya Allah. Nyan ka saban lagèe tanyoe jak kampanye. Saudara-saudara, Aceh ukeue akan tapeugöt beuleubeh hebat daripada Singapura. Jalan akan taaspal mandum. Takbir! Allahu Akbar! Seumayang asai tan. Untông hana icak lé geulanteue meutuboh kawan. Bèk meunan. Seumayang beuna, meuratéb. Ha, bak kampanye zikir kepada Allah Taala. Subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha, saudara-saudara, nyoe ukeue tameulakée bak Allah. Ya Allah, mari kita zikir, mari kita salawat badar. Salatullah, nyan baru beutôi calék. Nyan kan joget. Meuék tamumbut, meugoyang, ék lé. Tong breuh ikeue bak raya joget. Ayo kita joget. Ék gat Indonesia ukeue. Maka Allah Taala geujok geutanyoe sembahyang. Coba lihat, setelah Allah memberikan kita solat, geukalon lom lé Allah Taala, na carông bak ka sembahyang nyan. Lagèe saban geujok HP lé Allah, lé ureueng, kita diberikan HP. Aneuk tanyoe di Banda Aceh tinggai. Ibunya di Paya Bujok, jok HP saboh, HP Android ijok lé aneuk. "Bu, mak, nyoe that-that peureulèe neu video call ngon lôn." Nyan lheueh geujok HP nyan, meunyoe tanyoe bangai hana carông, hanjeuet tapakèk jih HP. Itelepon, i-SMS lé aneuk, tit, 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 itamong SMS, tacok itanyoe, "Halo, halo, halo, peue halo SMS itamong?" Tapeugah teuk, "Hék, halo, halo, hana itelepon lé." Padahai SMS. I-video call hana teupat teugor, siap ipoto. Oh, jra di ilong barosa mi lakèe meu'ah nyoe kon bong, kon bong kan. Barosa jih, akhé barosa buleuen 12 lôn jak umrah. Tanggai 28 barosa buleuen 12 lôn jak umrah. Ureueng tuha-tuha mandum sajan lôn. Awak Aceh Selatan, na nyang awak Jawa lam kawan. HP geuba, HP Android trok keudeh, agak-agak apa nyang geujok di HP bak lôn. Bagaimana ini? Saya nggak tahu. Nggak bisa telepon. Geuneuk telepon gampông, na telepon lé aneuk, siap, watèe geucok ka gamba gob deuh nyan, moto deuh. Ka roh ukeue salah tinggai. Payah tapeurunoe ilong, ha, kudu meuyak peurunoe-peurunoe nyan. Na sidroe ureueng cukôp jeumat geupeurunoe ini, begini cara ini, tekan kemari pula. Hana geutu'oh nyan hék geumat HP, han jeuet geuh. Geuneuk foto Meukah, geuneuk foto, han jeuet geuh. Geuyue bak tanyoe. Na HP han geutu'oh pakèk. Tanyoe lagèe nyan. Geujok seumayang lé Tuhan hana tu'oh pakèk. Pakon? Nyan cerita Teungku Sulaiman tadi. Maka nyang geupeugah lé Abu Tu bunoe kan. Tidak akan hebat tanyoe, hana guna tanyoe meunyoe hana apai Quran mantong. Kan han jeuet apai Quran. Tapi meunyoe hana tateupeue makna daripada Al-Quran itu, hana ileumèe tanyoe, peunteng beuet. Tidak akan hidup agama ini kalau tidak ada mengaji. Ha, udeb Islam nyoe, han maju Islam nyoe meunyoe hana beuet ureueng. Beuna beuet. Cina seumayang nyan. Ya, maka coba lihat. Allah berikan kita solat. Seumayang siuroe simalam nyoe 17 rakaat. Ya. Padum watée? Limong watée. 17. Rukun seumayang padum? 13. Rukun seumayang 13 peukara. Nyoe 13 nyoe rukun seumayang nyoe geubagi lhée. Coba lihat, Allah bagi tiga. Geubagi lhée. Rupanya na rukun qalbi. Na rukun qalbi? Na. Salah. Pane rukun qalbi? Qalbi itu apa? Hati. Hati nyan jeuet keu rukun? Hana na até rukun. Nyang beutôi, teuma ka mangat kheun nyoe lagée nyan. Nyang beutôi, na saboh rukun nyang iduek bak até. Satu rukun nyang meuiduek bak até, niet. Nyan nyang rukun niet, kon até rukun. Niet nyan iduek bak, maka geuboh nan rukun qalbi. Sebenarnya ada rukun yang duduk di hati. Peue tan? Niet. Allah nyan geukalon. Dari 13 nyan geukalon lé Allah. Pertama geukalon tanyoe bak niet, bak até geukalon lé Allah. Niat itu ada dalam, artinya Allah melihat manusia pertama pada hati. Nyan geukalon. Maka ci neukalon uroe nyoe, jangankan Allah Taala, manusia saja melihat manusia pada hati. Beutôi peue han? Ci neudeungoe mi, eu? Meunyoe seumata-mata takalon bak muka hana treb dudoe keucewa. Na deungoe? Meunyoe seumata-mata takalon bak muka hana treb dudoe keucewa, tapi meunyoe memang takalon bak até, meusampoe 'oh akhé troh maté bahagi, tuléh bak status. Nah, ka hana teuingat lé. Meunyoe taeu bak muka hana treb keucewa, le that ureuëng nyang keucewa kareuna geukalon bak muka. Na ureuëng inong uroe nyoe bak HP janda, kôb jai janda lapék. Geukalon teuk na teungku-teungku lam kawan dudoe malam geu-inbox. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku, jeuet lôn curhat, Teungku?" "Peue?" "Teungku, lôn neuk peugah bacut, Teungku. Lôn, Teungku, kan, lôn janda, Teungku." "Oh, janda." "Nyo, lakoe ho meuninggai?" "Kon, Teungku. Lôn pasah lakoe, Teungku, hana lôn tueng lé, Teungku, lôn ka pisah dua, Teungku." "Padum treb ka?" "3 thon, Teungku." "Pakon?" "Lakoe lôn brok that akai, Teungku. Kok brok akai lakoe." "Aci neukirém foto lakoe neuh keunoe." "Sa, uma ganteng lagée?" "Ganteng-ganteng, Teungku, tapi hampah kugantueng." "Teungku, nyoe pat, lakoe lôn kok brok akai, Teungku. Lôn, Teungku, geupoh, Teungku, siuroe lhée goe jatah keunong poh. Lagée geujak ubat batuk keunong poh. Siuroe lhée goe keunong poh. Kok brok akai lakoe lôn, geupoh lôn kok sakét, lôn kok treb ka lôn deurita, Teungku. Tapi lôn geupoh nyan teutap kusaba, Teungku. Tapi nyang han ék lôn theun, Teungku, watée geuteunak lôn, Teungku, geukheun lôn aneuëk bajeueng, geukheun keu ayah lôn aneuëk bajeueng, ayah lôn ka meuninggai, mak lôn ka meuninggai. Geuungkét-ungkét han ék lôn theun, sakét that lôn, Teungku. Oh my ya Allah. Peujeuet teuma lagée nyan, hom, Teungku. Lôn keucewa, Teungku. Padahai uroe jéh, Teungku, na cit Teungku geujak lakée lôn watée lôn bak beuet watée nyan. Han kutem, Teungku. Lôn kareuna seutia keu gobnyan. Uroe nyoe, Teungku, han kutem ngon Teungku. Tulonglah, Teungku, mita sidroe imum nyang bisa menggantikan, Teungku, nyang jeuet keu imum nyang bisa membimbing lôn dunia dan akhirat. Padum umu neuh? Umu 50, Teungku. Aneuëk miet, aneuëk miet sikureueng, alai ka, jangankan imum, makmum han tadeungoe lé. Nasi bukan jadi bubur, ka jeuet keu seulendé kuto. Uroe jéh na cit Teungku geujak lakée lôn, ma ka ngeutem cok lé. Arak roh takheun meunan, mi. Keucewa. Pakon? Rupanya kalon bak muka. Nyang keujeuet meunyoe takalon bak muka, teududoe, berapa banyak artis-artis akhirnya cerai. Apa kurang artis? Muka plet-plet putéh. Ipeugleh iga 100 juta habéh péng. Peugleh iga 100 juta. Itanyoe 100 juta peugleh lampôh hana dum nan habéh. Kulét pat nyang hana beres dilaser. Apalagi hari ini, idong hana mancong, yak peumancong. Bibi hana luhèh, sulam bibir. Alèh nyan bulèe keuneng, sulam alis. Dumpue pakai sulam uroe nyoe. Bawah-bawah punggong isulam. Dumpeue badan uroe nyoe na anti sedot lemak dan sebagainya, badan langsing, kaya-kaya, tapi akhirnya mereka berpisah. Nia Daniati berpisah dengan suaminya Farhat Abbas. Evita Mala sampai hari ini tidak ada suami. Cici Paramida sigoe meukawen, rupanya siat baru berapa bulan pisah, sampai hari ini belum kawin lagi. Neukalon artis Tamara Bleszynski dengan Teuku Rafli, dulu ada reklame minumlah jus pohon pinang, ternyata akhirnya mereka berpisah. Termasuk Teuku Rafli payah jieb jus pinang nyan itu langsung. Artis berpisah. Kemarin yang terakhir, Lesti Kejora. Sempat ipoh lé lakoe baru berapa bulan meukawen. Karena lagu Bang, banting didik bang. Icok ibanting ju ateueh nyan bam iti. Gabung ureueng saboh Indonesia. Artis. Apa kurang mereka? Ayu Ting Ting sampai sibuk mencari suaminya. Ke mana, ke mana, ke mana alamat palsu yang diberikan. Neukalon puta kureueng, tapi mereka berpisah. Kalon bak muka. Kasus yang terakhir nyoe baroesa nyoe teungoh sibuk, nyoe teungoh di bak kantor KUA lom. Ria Ricis. Teungoh sibuk nyoe bak kantor KUA. Ho ka Pak Kuaket nyoe na lagi. Na trok bak droeneuh kaki. Yang terakhir kemarin itu, Inara Rusli sama suaminya Baygon. Hah? Oh, Virgoun, Virgoun, kena salah. Apa kurang mereka? Inara tari, Baygon ganteng, kaya, kaya, tapi mereka berpisah. Dua boh aneuk, lhèe boh aneuk, kadang meugalom meunan aneuk, berpisah. Kok jai, tiep beungoh teukalon bak inset pagi, teuta-eu kasus artis sabe-sabe. Nyan, nek tanyoe jameun sigoe meunikah, hana cre-cre nunggu. Teuta-eu nyang padum umu nek, ka tuwoe ku teungku. Hana kutingat ku lé teungku. Jepang, watèe Jepang teungku, kuteumé sôk silop-silop, silop Jepang. Tatanyong aneuk miet padum boh mandum nek, aneuk lôn teungku, alhamdulillah, meuninggai dua, berarti selamat 14, 16 boh. Saboh klub main bola aneuk keuh. Cuco nek, cuco lhèe limong teungku, lagèe tajak bak cut kinan lagèe cuco. Lhèe limong cuco. Padum ka na neujak bak kantor kuaket nek, hana lé meunikah uroe jih Teungku Muhammad Daud, peunikah kamoe, lé nyan pon puput tajak teuma lom. Ya Allah, sampai tua renta, sampai punya cucu cah munyah umuyuk nyan hana karu-karu, hantom paké-paké. Padahal mereka dulu dikawinkan tidak pernah melihat yang dara barô, hantom geulinto-linto hana eu dara barô. Ureueng jameun lagèe nyan peukawen aneuk. Geujak ureueng inong blah ranoe, geujak bak rumoh blah radeh, blah ranoe kak ni, geujak bak rumoh kak mah. Mah, na pliek bèk ôk. Geuseuôt lé kak mah, na, na, ni, tapi khi aku. Oh, ujeuen tabe hana pat adé. Hana pliek, hana maté, rab maté kèe-kèe bak kuadé. Hai kabi ju keudeh bèk ôk keuneuk tagun kok reugak bèk ôk, bèk ôk mantong. Ah, jeuet. Teungoh cok-cok pliek, teungoh duek teusiat inan peugah ata abah, "Ikah aneuk keuh pat ni aneuk kah lam agam?" "Aneuk lôn i Blang Bladeh." "Blang Bladeh, pat bak tumit nyoe, aneuk kah ho lé inong ni, aneuk lôn Bladeh Blang." Bladeh Blang nyan bak dayah cit Blang Blang keunan. Hana teuntèe uroe nyoe pat na dayah bak Neuheun nyoe, bak Neuheun nyan na dayah. Ilôn lôn kujak teukeujot, kupeubuet lam bak dayah bak Neuheun keunan na dayah. Nah, neukalon. Uroe nyoe kan aneh-aneh. Artinya na saboh ideh di Nisam di Bladeh Blang. Saboh Blang Bladeh geukheun. Hai, tapeukawen keudeh awak nyan dua jeuet. Oh, mane jeuet bak kah peue masalah teuma bak lôn. Pajan teuma tapeukawen? Anyoe kan karab puasa, karab woe, karab pré beuet awak nyan. Meunan woe tapeunikah ju. Jeulamé padum. Alah, droeneuh awak toto rumoh teuh sabe-sabe gampông. Meunan pike keu jeulamé neuba ju meupeuet mayam. Wah mayam siteungoh lah. Hom jeuet cit peue masalah teuma. Geucok ju aneuk dari dayah geupuwoe laju hana peugah-peugah bak aneuk. Ya, ka geuneuk jak peunikah, aneuk ka teukeujot, "Eh, mak, kok neumeu peunikah lôn?" Alah, boh peue ka preh aneuk, kah pih ka abéh glah, ka beun, ka eu meuglah ata lé sampai payah ka jieb ié lam gayong. Ka meukawen ju keudeh kuat lakèe idin bak gurèe keuh, hom ka keuh meunyoe kareuna ureueng chik. Ridhallah fi ridhal walidain, ridha Allah pada ridha dua orang tua. Meunikah tu, watèe meunikah dara barô jameun. Dara barô jameun. Ibu pernah lihat? Ha, dara baru jameun. Ija paték panyang, meumuka hana deuh. Saban lagée tinggai bak dayah, bak dayah pakai ija paték panyang jameun. Ha, meunan tutôp watée iduek inoe, inong Teungku Imum inoe, inong Pak Geuchik inoe, semua lagée nyan, inong Pak Geuchik pih lagée nyan, mandum ija paték panyang. Kon lagée lawét nyoe jilbab tujoh goe meuputa inoe watée. Ubé raya inoe tapike cit boh seulanggôi, tabuka jilbab ka botak. Linto jameun teuduek meunoe meutikui, linto malée, mati Pak Geuchik han geujeuet kalon. Linto jameun seugan that keu Pak Geuchik. Ureuëng awai cukôp horeumat keu Pak Geuchik. Oh, lawét nyoe, aneuk muda lawét nyoe, Pak Geuchik bak keudè kupi, bak ulée kôp. Toh rukok bak Pak Geuchik. Bak ulée teuka. Pak Geuchik bri kalon, ma keu rukok lakée. Pak kacok, rukok nanggroe Pak Geuchik. Apa nyang yue keudè? Untông Geuchik tanyoe lagée akai. Meunyoe kai Geuchik ngon aneuk ngon meunyoe na minimi, ngon minimi kutimbak. Kalét ma keu lagée akai. Jameun hana nyan, soal peunikah. Lôn peunikah aneuk ulôn, ya, si Hindon keu gata deungon jeulamé lhée mayam meuh. Ha, rupanya ka ié-ié BO, peugah janji dua mayam teungoh ka lhée mayam. Lhée mayam meuh tunai. Lôn tuan teurimong nikah aneuk teungku keu lôn si Hindon deungon jeulamé lhée mayam meuh dibayar tunai. Tanyong bak Teungku Imum sah, sah. Pak Geuchik sah, sah. Meudoa. Allahumma barakallahu, Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta Yusuf wa Zulaikha. Ka habéh doa-doa lé nyan. Cok awak nyan, peuék ju teupeulamin. Uroe nyan meunikah, ék teupeulamin. Watée duek teupeulamin, kok aneh. Dara barô keudeh wie keu linto neun. Ka dudoe aneuk miet blong blah sampéng, put, put, ngon karton Indomie, put. Hana kipah angén jameun. Suap ngon situek, blah reudeh ngon situek, ikoh lagak situek, suap. Watée geuneuk peusijuek, geucok jaroe ureuëng tuha-tuha geujak, geucok jaroe linto geupeuduek keunoe bak phak. Geucok jaroe dara barô geupeuduek ateueh jaroe linto. Watée keunong jaroe dara barô bak jaroe linto, uma linto lagée keunong listrik. Pakon? Seumeu udeb nyang keu nyan barô keunong ngon teupèh sigoe ngon aneuk inong. Uroe meukawen nyan teupèh ngon aneuk inong. Neu ureuëng awai. Teupèh jaroe lagée keunong listrik. Lawét nyoe, ilmu awak biasa mantong. Lagée lam kulkas leupie keudeh. Jameun. Hana eu-eu linto keudeh, eu dara barô keudeh. Rupanya ka lheueh peusijuek ureuëng ka abéh pajoh bu mandum sa. Linto na reuncana ineuk eu dara barô sigoe. Iputa bacut-bacut, dara barô keudeh iputa keu. Ka keu rueng teumeung kalon. Hana teumeung kalon. Ateueh peulamin han meuteumeung kalon dara barô jameun. Paleng-paleng kalon sa tuwoe tarek jaroe inoe, nyang keu jaroe dara barô meuteumeung kalon. Mantong jaroe putéh halôh, silver barang. Nyang aneh baik eu jaroe dara barô, la ilaha illallah, pisang salé lôk nibong. Ka keu meuramah deh. Ubé-bé raya aneuk jaroe, la ilaha illallah. Ubé-bé aneuk aki ikée aneuk jaroe jih. Tinggai linto. Enteuk malam, sab, ka seupôt uroe, beudôh linto, karab mugreb, u meuseujid jak. Trok u meuseujid, ya azan lé linto. Hayya 'alas shalah. Geutanyong Teungku Imum, soe azan uroe nyoe seupôt nyoe? Linto, linto. Linto aneuk si Baka. Beureh lagée. Nyan beureh i blang beuladeh iwoe. Ya Allah. Ya, nyan bak geuhnyan ju diudong imum, beureh. Ka udong imum. Lheueh seumayang mugreb, duek peugah haba, Pak Geuchik na inan, duek Teungku Imum. Abéh Isya. Abéh Isya, idong lé imum jih sa, abéh Isya, ineuk woe laju ureuëng i rumoh teungoh buka kado. Linto jameun kok malée, kok malée, iduek lam meuseujid. Puta. Ipeungeut nyoe, rupanya muka tari até meuiblih. Akhlak hana gét. Peulom taeu bak media. Media itu semua menipu. Le that ipeungeut bak media, taeu bak TikTok. Taeu putéh glé lagée ambulan. Rupanya hasil efek, ditipu lé efek. Watée taeu bak TikTok putéh lagée ambulan, watée meurumpok langsong ka itam lagée katron Thailand. Ka itam lagée katron Thailand. Ka, coba lihat, Allah pertama geukalon manusia bak ha, Ada rukun qalbi. Yang kedua, ada rukun qauli. Apa itu qauli? Perkataan. Ya, maka watée seumayang beuna baca angku. Fatihah baca, beubaca ngon babah, beuteubiet su, nyan baru baca. Meunyo hana teubiet su, até kheun angku. Tapi le that ureuëng makna, Allahu Akbar. Babah mek, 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 su tai teubiet. Ih, rukuk agak, rukuk agak nyan. Utai ya kai agak nyan. Beuteubiet su, Alhamdulillahirabbil alamin. Salah, geutueng lé Allah. Rukun qauli salah. Meutuléh, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukilah, ya Allah, jalan yang lurus. Siratal mustaqim ngon sad. Itanyoe tabaca ngon sin. "Ihdinas siratal mustaqim." Siratan cit neukalon lam kamus keupiting makna. Teutabung makna, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukilah kami, ya Allah, keupiting yang lurus. Geutueng lé Tuhan. Geutueng seumayang. Rabbighfirli warhamni wajburni. Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah. Warhamni, neusayang keu lôn. Wajburni, neutôb keusalahan lôn. Wajburni. Itanyoe salah. Rabbighfirli warhamni waduburni. Teubaca. Wadubur takheun. Peue ta dubur? Ci eu lam kitab. Kubul dan dubur. Kubul rak keue, dubur rak likot. Ibu tahu dubur? Leubo basa Aceh. Nyan takheun bak Tuhan, "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah, "warhamni," neusayang keu lôn, "waduburni," neubi leubo keu lôn saboh teuk. Lam seumayang adoe lakée-lakée leubo. Maka teugat ni, teugat até, beugét babah. Artinya kalbi beutôi, qauli juga harus beutôi. Até beugét, babah beugét. Na ureuëng geukheun, "Jih Teungku, babah nyang hana gét. Até kok gét?" Hana gét bak Tuhan. Di Tuhan teugat até beugét babah. Uroe nyoe nyoe ureuëng le, babah gét, até hana gét. Nyoe bak babah, insya Allah. Nyoe akan beugét. Barakallah, tabarakallah, insya Allah, barakah. Até, innalillah. Nyang keujeuet meunyoe gét até beugét babah, até gét babah beugét até. Yang ketiga dalam solat itu, ha, inilah pandangan Allah. Ada rukun fi'li, peue ta fi'li, buet. Watée tasujud, ada rukun sujud. Ya, ada anggota sujud. Anggota sujud tujoh, dua jaroe, dua teuôt, dua gaki, nam tamah do, saboh tujoh. Nyan beupaih anggota tujoh. Meunyoe hana paih anggota tujoh, ipreh lé nuraka, nuraka tujoh. Jadi ada até geukalon lé Allah beugét, babah beugét, buet beugét. Kalau tiga-tiganya sinkron, ban lhée gét, nyan baru geuakui lé Allah sebagai hamba. Inilah hikmah Allah memberikan kita solat. Jadi Nabi geutanyoe geujak cok solat supaya meunyoe solat geutanyoe beutôi diiringi dengan ada ilmu agama, beutôi seumayang, baru geutanyoe tawoe bak Allah, baru Allah mengakui kita sebagai hamba. Mudah-mudahan tanyoe mandum malam nyoe watée tawoe singoh bak Allah beugeuakui lé Allah sebagai